Tuni hun hi Sunday School hun, Sunday School te hun a la thil zing uh, hun bangchan hem a pat i mang thei ta ua, kum 2021 khan i mang ua, 22 mang theilo, tukum a i mang thei kit a. I mang theilo ka ti chu, chawbuaina ziak hilo a ka rei chu ding um lo ziak ahi. Tu'hin kum kit le hung ding um pua ding he thei pua. A kikâl kha lo in ka sek sek in, tukum a hin mi panga i ding ah lawmlut thei dingin, lâklut thei dingin, Sunday School Department a kipat in thu a kimu dungzui in, kal in gen khawm in, tuni hi graduation day mat ding ti a ka la kivaihawm ahi. Zia dungzui chun amau hi piting ahi tau ti i keptena nuamna leh amau â ding ah naupang Sunday School gen a kipat piting hung lut tawh nau kha, amau le kepte tâk hi theina dingin zia gual a hin, kham kham in a memorable ding, thei ding un bawlpiak nuam a. Kipak a um a, tu zingkâl hun hoi tak Pathian ei pia, nidang tawh kibang lo special day tuni hi hun i vak chang a, graduation day vak mang thei dingin Pathian hun pha ei gut piak a kipak a um a. Hun saupi hung lâk ko pua'ng ka tin, himaleh poimaw ma ma zing tuni khu bang hi kimang zen zen lo kei â ding ah le Sunday School graduation day zia gual a thupi tak a kimat hi kei â ding ah le a khatveina hi ding dan ahi. Pastor ka sepna hi kum 10 val, kum 12 vang ka hung sêm ziang ta hile, zia gual in thupi tak mai ah graduation day a kimat lam hi ka he kha pua. Hile, kipak um tak in zia gual i vak bawl hi etton tâk ka sa ma ma zing, kipak um ka sa ma ma zing ahi. Ken le ka lim a ka kipak a, kei le i bawl uh hoi ka sa ma ma zing hi ti ka vak gen inlang, tuni i thupi ding uh i tel uh kha, thi tiang ah ginum in ti ahi. Thi tiang ah ginum in ti chu naupang cha la hi lai un, a biakin graduation te â ding ah kigen nuam ahi zing lai in, a dang haw â ding ah le poimaw chu thi tiang ah ginumna hi poimaw ma ma zing ahi. Naupang cha la hi lai un Sunday School ah la teacher te'n chu aw ding u, zia bawl u, zia gen u a ti ua, a hung hilteu chu tuni hin nanghaw ngawn cha hung ding ta ding la hi ziak un, piting la hung hi tâknau ah hin a poimaw ma ma zing chu thi tiang ah ginum ding, naupang i hi lai ah i la zilteu chu thi tiang ah i dinpi ding, i ginum ding ahi ti hi gen nuam hi ziakin, zia lam pang chu va gen ding ahi. Tuni i vak Bible châng sim diu hile i thupi ua um, Thupuandaw bung 2 châng 10na tawh, Ecclesiastes bung 11na, mun ni a sim i tin Bible châng hung sim ing ka tin, Thupuandaw bung 2 châng 10 hung sim ing ka. La thil hun thuak dingte hi lau kin, ngai ti, patep a la um theina dingin, Diabol in la lak ua khenkhat suangkul ah hun khum intin, ni 10 sung genthei thuak inlau, himaleh thi tiang in ginum in hung um ta'n, tichun hinna lallukhuk hun pe ding ka hi. Ecclesiastes, Thugentu bung 11na châng 9 leh châng 10, bung 12 châng 1 hung sim suk ding ka hi. Aw khanglai, la khangdawng lai nikhua hin lim inla, la len lai ni hinle, la lungthim hi lim in, la lungthim doi dan le la mitmu nop dan ah chun chia in, ahi'n zia zosia hin Pathian in vaihawmna hun puilut ding ahi ti he zing in. La lungthim ah kipat lungngaina lip than la, la taksa natna koi mang in, khangdawn hun le len lai nite hile bangmalo mai ahi ngal a. Bung 12 châng 1na, la khangdawng lai ni hin a hun siamtu he zing inla, ni phalote a hung tun masang le kipâkna himhim ka nei puai la tina ding kum a hun nai masang hin. Pathian in thu sim i chan chiat ei maljawl piak ta hen. Tuni hin graduation studentte â dingin dan a ka gen tâk gual in, nidang lai in naupang hung kiti, tuni kipat in nungak tangval hung kiti ding ding la hi ua. Government hetpi inle nang a kum 18 piting doitelna nei thei la hi tau a. A ban ah zi leh pasal neina kawng inle, zi leh pasal nei thei ding tiang ding dinmun, thupukna la thei ding mun la hi tau a. Nidang ah chun naupangte haw lak ah hung kisawl vel ahi. Tu'hin naupangte haw lak ah hung kisawl vel ta pua'n tin, piting lak ah hung um ta ding la hi ziak un, pilvang ma ma zing di hi poimaw ahi ti hi vak gen nuam ahi. Zia i het theina ding un, sapte thupil in a frog in the pond ti a um a. Frog in the pond, pond sung ah, tuikul sung ah chun ukeng khat a um a. Zia ukeng chun a vak et phat leh tuikul hawm sung kha neucha, van hi neucha a vak mu. Van lianpi mu pua, van neucha a mu. Thingkung dang le a mu pua, gancha dang le a mu pua, zia tuikul sung chau ah khan thosi thokâng um haw kha a mu. Zia thosi thokâng haw kha a nêk a kivâkna ahi. Ama hin a ngaitua dan in zia tuikul sung ah um lak ah kei a lian pen pen ka hi. Tuikul sung ah lo khawvel pumpi ah kei a lian pen ka hi, ti hi ama ngaidan ahi. A ziak chu mu kha lo ahi ta leh khawvel pawlam mu kha nailo ahi ziakin, ama ngaidan chun ama mu lak lak ah a lian pen chu ama ziakin khawvel pumpi ah kei a lian pen ka hi ti hi ama a la kikoi dan ahi. Himaleh mi pasal khat hin tui khai dingin zia pond sung ah chun a baltin a hung kesuk a, zia ukeng chu lau talo in a vak chot a baltin sung ah chawm lut kha. Tui khai pa chun baltin chu a khaidok a, a vak et leh ukeng a um phatin tui pawlam ah a vak thedok ahileh, ukeng chu pond sung ah um talo in lei pêk sung ah hung um phatin a vak et ahileh thingkung lianpi pi a mu. Bawng hon a mu, gancha jat chuam chuam a mu, mihing le a mu. Van a et leh lian ta ma ma ziang, nidang lai kha van neucha khat eng a vak mu ham ham a. Thingkung le mu kha lo, mihem le mu kha lo, gancha le mu kha lo, bangmacha mu kha lo pa ding ah chun a gam a lian ta ma ma mai a. A lau ma ma mai hi. A lau ma ma mai bep le hilo in ama ding ah chun nêk ding nidang lai thosi thokâng, zia tuikul sung ah lut haw tilo chu ama ding ah nêk ding le um lo ahi. A pawlam ah hung um phatin nêk thei ding a tam ma ma ziang ta, a nêk muna ding a tam a, et nuam ding thingkung haw et nuam ding a tam a, gancha lian tak tak haw le ama tawh, ama sâng a lian pipi le mu ding tampi a um a. Zia haw zosia a vak mu thei ding a lau tampi, mu thei ding launa tampi le a nei zing lai in, ama ding ah nêk ding châk ding tampi a um zing lai in, ama ding ah danger a tam a tam chu, a pilvang lo ngei ngei leh bawng hon khat tawh le chuan kha leh ama ding ah danger, bawng hon le ama that thei bep ding tam ta. Mengcha khat tawh va mu leh le va man, va kichepna'n va man, uicha khat tawh le va that, ama that thei ding a tam a tam ziang ta hi. Ama sukha thei ding a tam a tam ziang ta hi. A sukha thei ding a tam bep ahi pua, a nêk ding le tam ta. Nidang sâng in nêk ding le a tam a, nidang sâng in mu nuam le a tam a, nidang sâng in khawvel le a lian zaw ta. Zia gual ma chun nidang sâng in a hinkhua a danger zaw hi. Tunin naupangte haw, nidang lai naupang nu leh pate'n la thu thu a hung matsak u, Sunday school naupang la hi lai u, la thu thu la um lai gual hi talo, tuin hung kithathawt ta ding hi. Khawvel lian zaw mu ta ding la hi ua, nungak hinkhua hung mang ta ding, tangval hinkhua hung mang ta ding, tulai nungak tangval hitan la nute'n khitio khatio ti lawm lawm hitalo, nanghaw di thupukna hung kinga pan ding la hi tak ziak un. A nuam a nuam, khawvel le hung zau zaw ta ding, nêk leh châk le zalenna hung nei lian zaw ta ding la hi zing lai un, la pilvang lo ngei ngei u ahileh tu hi, nanghaw ding thi tiang ah ginum in ti, Bible a sim kha thi tiang ah la ginum zaw lo ua hileh khawvel lian zaw la mu in nanghaw danger ahi ti hi tuni hin i vak gen nuam ahi. Khanglai hinkhua tuni la hung phâk to ding uh hi, naupangte haw, namahaw lawi in le kinungâk ta leh aw, kitangval ta leh a ngâk la ma ma ziang uh, naupangte haw'n le a la ngâk ma ma ziang uh khangdawng khanglai hun hi hi. Tu sâng ah hin bangti leh le tu sâng in la mêlhoi lawm lawmna diu le thu um talo hi. Tu hun in la mêlhoi hun lai tak uh, la hât hun lai tak uh, sâng in le mêlhoi diak talo ding ahiu. La vor tawp ui tai tu lai tak hi. Ziaziakin la pilvang ma ma ziang uh poimaw hi ti ka vak gen nuam ahi. Taxi te haw gen, if gen, taxi a hoilo pen pen te haw le ka nungâk lai, ka tangval lai vak ti ve sam tho ahiu. Nungâk lai, tangval lai ti hi min ti ve sam tho ziakin, taxi te le a la thâk la ma ma nungâk tangval hun, khangdawngte le a duchâk ma ma, a phâk nuam ma ma ziang khangdawng hun chu tu hi hung mang pan la hiu ti, tuni hin excited world ma, khawvel a ding a thâk nop um hun pen pen, mi zosia'n a duchâk pen pen, mi zosia'n a ngaina pen pen hun chu tu hi mang pan la hiu. Tu hun hung mang phalote haw chu, tulai nupi upa kap kap tate haw bang ziam ti leh, tulai hun a khangdawng lai ni hun hoi tak a la mang lote haw, doidan tak ah Pathian doidan ah a la kalsuan lote haw chu a nupi a upat nung leh hung kap kap sek ahiu. Ziakin tu'hin ngaizawng le hung nei thei ding lei tâk ziak un pilvang ma ma, taksa leh thagau a kalsuan khawm hi ziakin thagau lam ah le taksa lam le a poimaw ma ma ziang chu, la ngaizawng dingteu, la nungâk dingteu, la tangval dingteu, tu hun tak hin love is blind mat hun hilo ahi. Open your eyes as much as possible maw. A let thei chan la mit hak unlang, la ngaizawng diu en unlang. Nupa tamtakte a kingai lai, love is blind a la mang u maw, a sukkhial nei thim leh le zu neu kha kha nam phil phet leh le, a hepina ziakin a ngaidam a ngaidam ahileh le, a hung kichen tak tha phat a mit a hung hak a, a gitlona zosia hung mu thei a maw, a zaw phat a hinkhua genthei ma a kikhel thei hi. Ziakin tu hun tak hi mit lian pipi hai hun ahi. Ngaizawng le nau le la mit lian pipi hak unlang, career siam ding la hi ziak un, na career siamna un le blind kiu in, blind a chop dei puai, tu hun lai tak in la mit u lian pipi hak unlang, khawvel let dan hi en unlang, zau a zau un ngaituana nei unlang na sêm un. Thupukna le lau in, na masang ding ngaituana hin, ha pan in, pan la lâk ding uh ahi ti hi i vak gen nuam ahi. Zia i Bible châng simna, Ecclesiastes i simna chun, bung 11na chun, aw khanglai la khangdawng lai ni hin lim inla, la len lai ni kipâk in. Nupi upate ding ah zia gual hi phal piak hilo ahi. Kipâk in, lim in, la nop nop en in ti nupi upate ding kiphal talo ahi. Naupangte ding kiphal lo, Bible a phal lo hi. Hilele khangdawngte ding kiphal ahi. Khangdawngte ding permit kipia chu, nang la nop nop en inlang, la nop nop bawl in ti khanglaite ding kiphal ahi. Naupangte permit kipia lo, nupi papi permit kipia lo ahi. Hilele permit kipia chu nungâk tangvalte ahi. Himaleh zia tak ah permit zalen tak ah piak zing lai in a tawpna chun, himaleh zia haw zosia hin danpha leh thutanna hung puilut kit ding ahi ti hi hemil kin a ti ahi. Ziakin poimaw ma ma ziang chu thutanna ei puilut kit ding ahi. Thutanna i ti phat leh haw'n, Jesu kiang ah i va din a, Jesu'n thutanna ei bawl piak ding chau khu i ngaitua a, zia bep khu thutanna hilo ahi. Tuni hin la nungâk et dan, la tangval et dan, la zi nei dan, la pasal nei dan, tua la nei fu lo le, danpha leh zia chu thutanna hung puilut pai ziang le hi. La damsung law law in le thutanna hung tung ding la hi. Tunin le lekha la sim hoi nuam lo a, ahiloleh na maban ding na career ding ngaitua lo a, la mawk um ua leh hun chawm khat zo phat leh thutanna hung puilut in gentheina hung tut tho tho de hi. Ziaziakin pilvang tak in, aw khangdawng, la khangdawng lai in pilvang in ti hi tunin i vak gen nuam ahi. La lungthim a pat lungngainate chu la mang inla, la natnate le pai mang in ti ahi. A ban in a nuai chu sim suk suk ahileh, la khangdawng lai ni hin a hun siampa hemil kin. Zia ziktupa hi kua hem i ti leh, khawvel ah miching pen pen Pathian in extra ah pilna a la piak. Pathian in mi zosia ngaituana pilna ei pe chiat a hilele, Solomon hi a chuam mawng mawng ah pilna Pathian in la piak ahi. Solomon, nang hi pil le na tin, nang sâng ah pil zaw khawvel ah um pua'n tin, a hung um kit ding le um diak lo ding ti chu Pathian in khawvel um sung ah le Solomon sâng ah pil di piang thei talo ding. Tunin le a pil tampi gen ding tampi um a. Himaleh Solomon sâng ah pil kuama cha um lo hi. Solomon hin a hinkhua hi et ahileh, saupi'n gen man pua'ng ka tin, Thugente bung 2na hi a la sim leu chun, Thugente tu i vak simnau bung 2na hi a la sim leu chun, khangdawngte hon hoi tak in in la tun phat u leh, ken saupi hung gen man lo ding ka ziakin, in la tun phat u leh a la en leu chun, bung 2na hi a la en leu chun, Solomon hin bang zosia a la patep a, mipil pen pen hi nopsakna a la hawl a, a la ngai un. A khangdawng lai pat in Solomon in nopsakna a la hawl a. Nuina hi a nuam hile ka tin, nuina ka la hawl a ti, bung châng 2na hin, bung 2 châng 2na, Thugentu bung 2 châng 2na hin, nuina leh nopsakna le ka la hawl a. Nopsakna hileh bangma phatchuamna a um puai ti a ban ah chun i hung sim suk kit ahileh, châng 4-na chun, na thupi tak tak ka sêm a, hausak theina dingin na thupi tak tak ka sêm a, in thupi tak tak ka sa, in nuam chu, nopsakna hina ka tin in nuam tak tak ka la kisak a, himaleh zia tak ah chun le nopsakna a um puai a hung ti suk a. A ban ah chun huan lei kibawl hen, thaiga kibawl hen lang, pâkcha lei kibawl a ti, pâkcha lei le ka bawl a, huan thaigate haw le ka nei a, nêk senglo ka nei a, zia chun nuam diam ka ti leh, zia tak ah chun le a nuam diak pua. Zi nei hi nuam di hina ka ti, zi ka nei a, nuai sim suk, zi nei hi nuam hina ka tin zi ka nei a, zipi le 700 ka nei a, thaikêm le 900 ka nei a, 300 ka nei a, zi 1000 ka nei a, hilele zia tak ah chun le a nuam diak puai a ti, zi nei le a nuam a sa diak pua. A zaw phat in zu dawn hi nuam hina ka tin, zu le ka la dawn a, ka kisiam a, keiman le ka kisiam a, zia chun le nuam ka sa diak puai a ti a hung gen a. A zaw phat ah chun club hall ka siam a ti chu maw le. Eihaw law in tulai hi maw, club hall i ti haw, restaurant, bar i ti haw, tu a um kisiam pan pan i sak, Solomon ama hun lai la siam tai. A la sim un zia um ai. Ka la siam a, a lam thei haw le ka lamsak a, mit in a et nuam haw zosia le ka en a, a lam haw ka en a, maw, hile nuam ka sa diak puai. A zaw phat in bang gen kit tam i ti leh, a nuai chu et suk kit ahileh, suak leh sal ka nei a, ka in a piang den suak le ka nei a, ka chawk suak le a tam a, suak a tam a tam, ka keng ka khut ei malis ding ka nei a, ka nêk ei siam piak ding ka nei, ka nop nop ei bawl piak ding ka nei a. Hile chun le a nuam diak pua. Hausak hi a nuam hina ka ti, hausak theina dingin sana dangka, ka gâlte a pat in ka lâkpiak a, sana dangka le khawvel pumpi a kei masang a la piangte haw zosia sâng in ka hau zaw ta. Hilele a nuam zaw diak puai, a nuamna a um diak puai a ti. A zaw chun bang kit tam ti leh, a nop theina ahi khâk leh ka ti. Zia phat ah chun, sum leh pai tampi ka khawlkhawm a, ka nei ka lamte haw zosia hi mi zosia chungchuang in ka um ta, ka mit in ka et nuam zosia ka en thei ta, ka du zosia ka ne thei a, ka doi zosia khawvel ka nei zo ta a ti chu. Hilele zia tak ah chun le nopsakna a um puai ti chu. Ziakin khangdawngte nopsakna ding hawl puai tiu. Solomon in a la hawl a mu zo lo ahi. Zia tak in a hawl a mu zo lo phat in a thuchaina gen chu Solomon in bang gen tam ti leh, a bawn a thukhâkna chu zia hi ahi, ngaitha hi tiu. Pathian lau inla a thupiakte vop zing in, zia chu mitin a ding ah a poimaw pen ahi ngal a. Solomon in a la mudaw chu mihing a ding ah, sap pau chun, it is the whole duty of man. Mihem khat a ding ah a bawl ding um sun sun, a bawl ding zosia chu mihem in Pathian a lau a, a na a sep piak ding tilo hi a dang a um puai ti mai. Ziakin zia poimaw ma ma ziang hi ti hi tuni hin i vak gen nuam ahi. Tuni hin bang ziak ah candle tak ah ka hung hâl hem i ti ahileh tuni hin, zia hi nidang in le a kibawl kha pua, Catholic biakin chia chun zia kihâl sek ahi. Tuni'n Catholic ka hung hi ta, zia ka hung hâl ahi puai. Um zia nei ka hâl ahi tuni hin. Zia candle hi i mu ua, ka hâl tung ah chun chanve le tui a niam a kiam a kiam a hung kiam zo di tai. Candle in vâk a piak theina dingin ama a kiam ngai hi. Candle in vâk a piak theina ama a kiam a ngai a. Zia vâk hi ama a ding a vâk ahi pua, a sung ah umte a ding a vâk, midang a ding a vâk theina dingin ama a hek ngai ahi maw. Tuni hin khangdawngte haw, la khangdawng hinkhua hi nang a ding a hing talo, midang a ding a hing ta dingin Pathian in ei doi dan chu, kei hi ka hinna in kei a ding a hing hi talo in, midang a ding a hing, midang a ding a vâk pe thei. Tuni hin le la nungâk hina, la tangval hina hi nang a ding phatchuamna mai lo in, midang a ding a maljawlna lei theina dingin candle awl awl ah a kiam suk gual in nang la hinna lam hi nangma hina kiam kiam hen lang, Lalpa lopina nang a hung vâk deu deu le ti i doina ziakin candle hi vâk ahi. Poimaw ma ma ziang chu, Mi â ding ah maljawlna la hi taktak nuam ahile, nang la kiam teitei ding ahi. Mi â ding ah maljawlna ka hi nuam taktak leh kei ka kiam ngai ahi. Tuni hin mei haw zosia thi hen lang, khua hung thim hen lang leh, zia hi vâk deu deu mai ding ahi. Tu'hin khua a vâk a, electric a vâk a, khua a vâk a ziakin a neu mai mai hi. Ahinla zia a hung thi phat a, light a hung thi a, mei a hung, khua a hung thim phat leh, zia ha vak a hung vak gual ahin, tuni nang biakin a la um sung in a vâk lo la hi mai thei. Ahilo, kikhopna ka um sung in a vâk lo ka hi mai thei hi. A zia chu Khristiante lak ahi ziakin, ka pawtdaw Khristiante a um lona ka tun phat leh vâk deu deu ding Lalpa'n ei expect ahi ti hi tunin i vak gen nuam ahi. Ama â ding ah vâk hitalo in, midang â ding ah vâk ahi gual in, nang leh kei le kei â ding ah, nang â ding ah hing hitalo, midang â ding ah hing dingin, aw khua a thim zaw po leh vâk zo deu deu ahi gual in, tunin Setan nasepna tam po ah, ginglotu a tam po ahileh vâk zo deu deu dingin tuni hin zia candle ah pat a zil leu hen ti hi tunin number one a i vak gen nuam ahi. Number two na, number one na candle. Tunin la tepte thei diu, na graduation day ni ua hin candle gual khi ding ka hi ti hi. Let your life be like a candle maw. Candle gual in la hinkhua hi hung hing in ti ka doisakna number one ka hung piak ahi. Number two na, kite. Lekhaleng maw, lekhaleng ti maw. Patang maw. Lekhaleng. Kite. Kite gual a sâng tak ah hung leng dingin ka hung doisakna ka hung lan a. Kite sâng tak ah hung len theina dingin, lekhaleng chu sâng tak ah hung len theina dingin a poimaw chu bang hem i ti leh, a controlna khau kha chu. Mi pasal khat in inchung ah pat in kite a tha a, kite tha leh huina mu ta leh kite chu a leng sâng a, a tha pa chun khau a kai zel leh, kite in, aw, ei kikânna hi um lo hen lang leh, la hat a hat a leng to mai ding ka hi, ei kikân ziak, ei kituk ziak a leng sâng theilo ka hi, a ti, a tiu chu. Himaleh maw, a len theina kha maw, a khau ziak ahi chu. A khau khun controlna a um lo phat phat leh, zia phat ah chun, zia khau controlna a hung um lo phat phat leh, hui in mut chavai tin hung pe tha mai ding ahi. Zia a chung lam a len sâng theina chu a controltu khau khan a control chan a leng sâng thei hi. A controltu khau chu la che tan phat phat leh, khatvei chu a leng sâng guang bang leh le, hui in mut chavai tin tawlsena hung kinei ziang ding ahi. Tunin la hinkhua, tunin ka hinkhua hile, controlna khau ka poimaw ahi. Controlna khau a um lo ngei ngei ahile, ka hinkhua hi a leng sâng a zalen thim bang leng le, leng sâng ngailo ding ka hi. La hinkhua sâng tak ah la len nuam leh, lekhaleng gual in a controltu khau nei in ti nuam ka hi tunin. Controltu khau neilo chu leng sâng ngailo ahi. Controltu kite in a controltu ding hoi tak a kinei ziakin, aw, a leng sâng vut vut ziang lo mai thei hi. Hilele a controltu'n awl awl a tha gual in a leng sâng deu, a leng sâng deu a, a tha gual gual a um ziakin, a châng leh a nuai lam a hung kikhaw suk châng um leh le, a controltu pan hoi tak ah a controlna kai leh chu awl awl a leng to deu chun sâng tak a leng to ding hi. Ziaziakin tuni hin le lam a ban a khangto in sâng tak in hung leng ing ka la ti leh, na controltu ding, la controltu ding la kinei ngai hi. Nu leh pa thunuai in ka hung zalen tai la ti a, la zalenna la hung mat sikhial ngei ngei leh leng sâng lo ding la hi. Controltu ding tunin la khau ding chu, kite controlna pat khau chu tunin nang leh kei â ding ah ka Bible hi ei kaitu ding ka khau ahi. Tunin Bible hi la kithununsak zing ziang nak a, ahiloleh kochuam ah la kithununsak zing ziang nak, kochuam controlna nuai la la um zing ziang nak ahileh nang sâng tak hung leng in a tin. Kochuam controlna nuai la um pei tâk lo a, Bible controlna nuai la hung um pei tâk lo ahileh saupi leng lo ding la hi. Ziaziakin tuni hin graduationte â ding bep le lun, a hung kalsuan khawm haw zosia ding ah i doi chu tuni hin, aw, kite, lekhaleng gual in, lekhaleng gual in controltu nei hitiu. Tunin le i hâtlo nau bang ziam ti leh control-na nuai ah i um pei tâk lo ziak ahi. La hinkhua hoi tak in en veng veng ti. La hinkhua hoi tak in en veng veng ti. Bang ziak ah nang thagau lam ah hât zo tak tak lo la hi em? Bang ziak kei thagau lam ah hât zo tak tak lo ka hi em ti hi hoi tak i et phat leh maw, a control-tu khau i doilo ziak ahi. Ei control ding i doilo ziakin kei thu, it's my life maw, ka hinkhua hi kei thu ahi ti hi i mihem zosia'n i doi ahi ziakin, zia zalenna ziakin i tung sâng theilo ahi. Sâng tak lengto ding leh sâng tak hung pha dingin, sâng tak ah mu ding ka nuam ahi. Tunin graduation naupangte haw, we want to see you high maw, sângpi ah ka hung mu nuam u. Zia dingin control thei dingin um un. Control-tu poimaw le hiu ti hi tuni hin i vak gen nuam ahi. La hun hoi lai tak uh tuni hi, la decision lâk diu poimaw pen pen chu, la zi nei la pasal neina diu ah decision fu tak la lâk uh a ngai a. Number 1 na, number 2 na, na career lo le, na hinkhua ding ua le decision khau tak la lâk ua thununna nuai lo maw ngai ahi. Chutileh sâng tak leng ding la hiu. Tu a pat a control-na la hung poimaw lo u, control-na nuai la hung um nuam lo u hileh leng sâng lo ding la hiu ti hi tuni vak gen kit nuam ahi. Ka ginchâk sak ka hung gen sau ta. A zawna dingin, naupang la hi lai pat in, la teacherte haw'n, zia gen u ka nungzui u ti kha a gen zing ahi. Zia gen u, zia gen u ti amahaw nung nung la la zui u hi. Tu hi amahaw nungzui ding hi la hi ta pua a, nanghaw hung zalen ding, nangmahaw doitelna ah la neu a pat la la zui pen uh kha hung zui ta ding la hi ziak un, thupukna kichian tak in nei unlang, zia a kipat chun la thupuknate haw a pat ah chun la khangdawng hinkhua hi sâng tak hung lengto ding la hiu. La kha, tu a mi zosia'n a ngaichat hun mang ka hi ti hemil lo a, naupangte'n le a duchâk ma ma, teksiate haw'n le a la ngai, a la thâk la ma mau hinkhua mang ka hi, ka pilvang lo ahileh, tu a ka masang ah a la chia masate haw ka gual a hung kap ding ka hi ti he a, tunin a hinkhua, a khandawn la hinkhua la mat phat lo ziak a kap kap tampi la mu khâk um ta ding ahi. Ziate haw hinkhua hi ka phâk lona dingin pilvang tak ah ken hinkhua ka mat ding ahi ti hi i thupukna ding ahi. Number 2 na, candle gual ah kei ka hinna hi midang â ding ah vâk pe dingin, keima hekna midang â ding ah nun hinkhua mang ding ka hi ti tawh, lekha leng gual ah kei ei control-tu ding poimaw ka hi, sâng tak ka len theina ding control-tu poimaw ka hi ti hi tuni ah Pathian thu chai vak gen nuam u hen lang, genkhial leh genbam Lalpa'n ei ngaidam hen lang.